Bonsoir à tous, bienvenue lor Libération Maurice. Zordi lor Libération Maurice, nou pou koz lor petet seki est le dernier clap de fin pour les travaux parlementaires pour ce mandat du gouvernement MSM, ML ek so bann lezot alie. Eski se efektivman la dernière séance des travaux parlementaires ki nou'nn asiste dans la soirée de lundi à mardi dernier, oubien eski kapav ena eleksion parsiel ek lerla kapav ena enn de seans parlimanter ankor? Nou pou diskit sa, me zordi nou pe koz sirtou lor le mosion. Toudabor, motion of no confidence ki le Dokter Arvind Boolell inn mete kont Adrien Duval, ki finn debati lindi o Parlman, ek osi la motion de censure ki Xavier Luc Duval, ki pourtan enn manm de lopozision, finn mete kont le leader de lopozision, le Dokter Arvind Boolell. Eski sa ve dir ki le deal PMSD, MSM finn fini konkretize? Nou pou koz sa dan sa lemision la. Nou bizin dir ki zordi nou finn invit de manm de lopozision ki pou an alians o prosenn eleksion zeneral. Ena toudabor le leader de lopozision, Dokter Arvind Boolell, ki avek nou. Bonsoir, Dokter Boolell. Bonsoir, Mervyn. Bonsoir, chers internautes, et bonsoir, Khushal. Nou ena Khushal Lobine osi ki avek nou, ki enn de bann manm fondater du Parti Nouveau Démocrate. Khushal Lobine, bonsoir, bienvenue sur Bonsoir, Mervyn. Bonsoir, Dokter Boolell. Bonsoir tou bann internaut ki pe swiv nou lor Libération Maurice. Donk, mo koumans avek ou rapidman, Khushal Lobine. Eski ou panse ki pa pou ena ankor seans parlimanter la d'ici la fin du mandat? Wi, mo pans sa, parski mo finn dir li a plizier repriz, kan nou get le timing ki finn fer konsernan bann travo parlimanter, li kler. Okontrer, seki nou trouve, se ke zot finn extend li pou kelke seans ankor, zis pou kapav permet Adrien Duval omwin travay enn mwa, gagn enn mwa lapey. Hein? Mo get li koumsa, mwa. Donk, ou'nn fer, normalman, parlman, li trwaziem semenn zilye, kan ou fini vot Finance Bill, li al an vakans, e lerla, li abitie pran fin septanm ou debi oktob. Wi. Donk la, nou finn trouve li extend li pou kelke seans, pou permet Adrien Duval gagn sa enn mwa lapey la. Epi, lerla, ou trouve le 15 oktob nou pou repran, ki mwa, a mon humble opinion, parlman pou disoud avan le 15 oktob. Nou ena enn parsiel le 9 oktob, nou ena bann prosedir ki ou anklanse avan parsiel, kot government printing bizin print bann biltin e tou. Donk, mwa, mo panse, fin septanm ou debi oktob, nou pe al ver disolision parlman. E dayer, mo pran kom prev le deklarasion de Xavier Luc Duval, ki mintnan, li kler e net, ki li enn alie du MSM. Donk, li privi de bann informasion konfidansiel kan li dir ou eleksion novam. Donk, si eleksion novam. Li dir eleksion novam? Wi, wi. Li dir dan so bann konferans de pres, dan so bann rankont avek so bann manm, li dir, eleksion novam. Donk, petet li ena bann linformasion privilezie antan ki partner MSM. E ou finn gagn osi le DPM, Steven Obeegadoo, dan enn interview dan Weekend, kan zot dir li, be, o nivo parsiel, tousala. Li dir ou koumsa, li pou du jamais vu. Le mo de Steven Obeegadoo, li pou du jamais vu si nou ena enn parsiel enn mwa avan disolision parlman. Se seki Steven Obeegadoo finn dir. Donk, li, ant li, li dakor ki pa pou ena. Tou port a krwar. E dayer, kan ou finn get enn tipe mouvman dan nimero 10, kan finn al fer depo kandidatir Avineshwar Dayal, le lider du MSM pa finn al ar so poulin. Wi. Se lider parti, bizin akonpagn so kandida. Wi. Li pa finn ale, ou gagn enn lafoul bien meg, mem dan so komite santral elarzi. Li pa koz parsiel ditou. Li pa prezant so kandida ditou dan sa komite. Donk, li kler e net, pa pou ena parsiel. Nou pe al direk ver lezeleksion zeneral. Donk, tou sa bann sinema de move gou ki ou pe trouve la, se zis enn build-up de lopinion piblik pou ki mintnan, ki parlman ferme, zot ofisializ sa maryaz ki zot finn fer la. Dayer, Dokter Boolell finn bien dir li, e motion de blâme kont le Speaker, inn bien fer resortir se enn aranzman politik ant le PMSD e le MSM. Wi. Avan ki mo pas laparol a Dokter Arvind Boolell, mo teni a presize ki nou finn lans invitasion egalman a PMSD pou ki zot anvway enn manm de zot parti pou partisip a sa lemision la. Mo ti anvway linvitasion la atraver so portparol Olivier Barbe. Deza, mo bizin dir ki sa lemision la, nou ti pe anvi tenir li mardi, me nou'nn postpone li parski Olivier Barbe ti dir mwa koumsa ki mardi zot pa pou kapav prezan. Donk, mo'nn panse mardi zot pou bloke. E yer, mo'nn repet linvitasion pou sa zedi la, me sett fwa la, mo pa'nn gagn okenn repons a mo mesaz. Kapav zot ti bloke avek zot kongre dir, me selman, donk, pa'nn gagn okenn repons, donk zot pa prezan, evidaman, dan sa lemision la. Me nou, Libération Maurice, nou'nn anvway invitasion pou ki PMSD vinn dan sa lemision la, li kapav donn so lopinion ek mem defann li par rapor a seki so bann adverser politik pou dir dan sa lemision la. Me, Dokter Arvin Boolell, ou osi ou partaz lopinion de Khushal Lobine, ou pa pou ena ankor PNQ? Mo partaz lopinion de Khushal, hein. La chose, pour moi, c'est un manque d'égard envers la démocratie parlementaire. E nou trouve bann observater politik loin des intempéries de la mêlée politique partisane. Mo trouv zot dir ki la nomination de Monsieur Adrien Duval, c'est prématuré. Avec l'élégance que nous connaissons. Deuxièmement, c'est un deal politique, kouma Khushal inn fer resortir, et sur le dos de la démocratie parlementaire. Maintenant, moi, mo lir, mo ekoute, mo les le soin à camarade Khushal qui comprend mieux l'interprétation des provisions de la Constitution. Mais si mo lir ce que Chris Valaydon finn dir, hein, ki ti enn clerk de Lasanble, li enn lezis, li enn avoka, e li dir ki dan tel sirkonstans, o bout, kot le parlman pe tir a sa fin, oubien kan finn deza eleksion finn fini ena, hein, e si le post de speaker vakan, li, dapre se interpretasion de la Constitution, section 32, li ti bizin enn dimoun ki deza manm di parlman, ki elizib pou et kandida o post de speaker. Sa ve dir, the law is an ass, les interprete. Me dan de sirkonstans parey, nou, o sein de lopozision, antan ke lider de lopozision, mo ti dir li, si le post, e nou kone dan ki sirkonstans le speaker, Misie Phokeer finn ale, li ti bon ki les laplas a selwi ki deputy speaker, hein, e kom kandida elizib pou le post de speaker, setadir Misie Nazurally, ki et eli, hein, kom speaker de Lasanble. Pa ti pou ena okenn problem. Parski nou res kelke seans, dayer, le parlman an vakans, la disolision di parlman, kouma Khushal pe dir, li inevitab avan, biensir, avan eleksion parsiel. E dayer, Xavier Duval finn, kouma nou dir, let the cat out of the bag, li dir, li, avek sertenn arogans, pou dir ki li pe atann Paul Bérenger pou le post de Deputy Prime Minister, e ki avan deziem semenn, hein, de desam, li pou deza o sein di gouvernman. Donk, mwa, mo krwar ki ena enn kronolozi de zevennman e ki lezeleksion pou ena lie anytime ant premie semenn de novam a premie semenn de desam. Me la, nou rant an plin fwe dan enn kanpagn elektoral. E eski, donk, kan nou pe dir, eski se lafin de la sesion parlmanter 2019-2024, li vinn avek enn lot kestion ki asosie, eski pou ena eleksion parsiel? Donk, mwa, Tout est possible. Tout est possible. Ou dakor, nou pa kapav ekart li konpletman. Legalman, ou pou ena enn eleksion parsiel, le 9 oktob, inn fini fer nomination day, inn fini tir writ of elections. Donk, legalman, ou ena enn eleksion parsiel ki nou pe atann le 9 oktob. Me dan lalozik politik, nou trouve ki, parey kouma ti arive an 2019, li pou fer parey, parski enn de bann rar pei kot Premie Minis zalouzman gard sa pouvwar disolision parlman la, donn dat eleksion, enn de bann rar pei demokratik ki nou ankor pratik sa, ki mwa, an mo humble opinion, bizin revwar. Donk, kot li tenir lapopilasion an otaz, tenir lopozision e li gagn enn lavantaz lor bann adverser politik, parski li vinn koumadir ou pe galoup enn 100 met, ou, kan ou ariv lor 50 met, lerla ou tir enn kout pistole, ou dir ou bann adverser galoupe. Donk se sa ki malerezman, zalouzman garde, lakoz sa, enn gran reform, enn gran twaletaz de la Konstitision bizin ena konsernan fixe dat eleksion pou ena enn free and fair elections. Fair elections, li inportan. Fair for everyone. Donk, lakoz sa ki li inportan ki nou pran sa an konsiderasion, ki la lozik, la kronolozi de zevennman pa pe trouv enn parsiel kot ou pou al depans 17 a 20 milion roupi pou enn depite siez pou 28, 30 zour, e parlman otomatikman. Me se mem lozik ki Adrien Duval. Be, la lozik d'Adrien Duval. Pa ti ena okenn lozik, li vinn speaker pou trwa, kat seans. Non, ena enn lozik, Mervyn. Ena enn lozik. La lozik, se ki Dokter Boolell finn dir. La lozik, se ke ena enn lalians ant le MSM e le PMSD, kot, kouma, mo pran le mo de Rajesh Bhagwan, se kado fiansay. Fiansay finn fer, mo pran mo garson, mo finn met li lor tronn speaker. Sa fiansay. Donk, inn fini ofisializ fiansay, e mintnan, lerla, zot fer laranzman lasal kot pou fer maryaz. Donk, la lozik, se ki le MSM e le PMSD konklir enn lalians. Dayer, bann evennman pe donn nou rezon. Mwa, avek Richard kom depite, nou finn kit le PMSD, Véronique Legault vinn avek lezot vintenn kamarad ki'nn kit le PMSD 3 mwa de sela. Petet sertenn personn pa'nn tro konpran la lozik ki fer nou finn kite osi briskeman, me li pa ti brisk. Parski a linteryer parti, nou finn trouve kouma sa deroule. Mo ti portparol PMSD. Mo ti akote Xavier-Luc Duval pandan 7 an. Véronique Leu-Govind ti la prezidant du PMSD. Eski ou Richard Duval, c'était le frère, c'est le frère. C'est le frère de C'est le frère de Xavier-Luc Duval. Nou ti privy boukou linformasion. E enn de bann rezon efritman relasion ki nou finn gagne ar Xavier ek so garson, se zisteman kan nou dir nou napa dakor enn lalians avek MSM. Non, ti diskite ofisielman dan biro ofisielman samdi le 6 avril a 10 er, dan biro kot mwa mo exprim mo pwin de vi, Véronique Leu-Govind exprim so pwin de vi, Richard Duval dir, mem Aurore Perraud ti dir, nou napa dakor enn lalians avek MSM. Le 6 avril, depi le 6 avril. Le 6 avril 2024, nou ti ena enn biro politik elarzi dan kartie zeneral Astor Court, kot mwa mo ti fer resortir, e lerla mo gagn, kot laba mo ti osi kestionn ki Adrien Duval ete dan parti la. Zis lakoz li apel Duval, parski nou ena enn linstans di parti. Ou ena enn lekip dirizant, ou ena prezidan, ou ena portparol, ou ena sekreter zeneral, ou ena vis-prezidan. Ki li pa ti enn office bearer. Ki size diskision ti amene dan sa VP la? Mo ti demande, ti dir koumsa, eski le lider finn amenn lapropozision ki ena devan zot, ki MSM finn propoz pou ki zot vinn an alians, ki biro politik bizin vote, ki li dir exakteman? Mo ti demande a se ki, kifer Adrien Duval, kisannla mandat Adrien Duval pou al koz ar Dokter Ramgoolam konsernan lalians. Parski nou, nou ti mandat Xavier-Luc Duval, lider PMSD, ki finn al konklir enn lalians. Pa diskit lalians, konklir enn alians pandan enn an avek le Parti Travayis, avek le MMM. E dayer, ti deza ena enn lalians Lespwar, lerla inn konklir enn lalians avek le Parti Travayis. Ti pe koz finaliz tiket. Ti pe zis finaliz bann plasman bann kandida. Donk, lerla kan nou trouv enter Adrien Duval, kot koumans met tou kalite dezord, lerla mem nou koumans kestione, me Adrien Duval la, ki li vinn fer dan sa ekwasion la? Bon, nou repran sa taler dan laspe politik de lemision, nou pe ankor pe koz lor parsiel. Donk, ou pe dir nou, pou ou, se enn non kategorik. Non kategorik. Me eski ou pa panse ki MSM, vi ki pena enn kandida de so prinsipal adverser, li tenir eleksion la, panse ki li pou gagne anyway, e ki li surf lor sa viktwar la pou al dan enn zeneral? Non, li pa kapav fer sa? Okontrer, li pe pli per aster. Kan ou get lapozision de Misie Hurdoyal, kot li dir ou, li napa pou back kandida MSM, e kot Misie Hurdoyal pe fer enn kanpagn kont Avineshwar Dayal. E dayer, Avineshwar Dayal pa prezan lor terin, e li pe gagn boukou de kritik. Malerezman, bann la Kouma ou kapav dir sa? Be, mo dan nimero 10, nou ena nou selil laba, Nouvo Demokrat, nou ouver enn brans dan nimero 10. Kot nou bann, kan nou pe fer bann reynion laba, bann la dir nou, be, Avineshwar Dayal, bann dimoun ki ti bien so papa, so papa ti poz kandida dan nimero 10, dir, be, kouma to kapav aksepte enn tiket MSM kan le MSM inn revok to papa? inn met kes kont to papa, inn revok to papa, e to papa finn mor avek traka, avek stres. Kouma twa, moralman, to kapav aksepte enn tiket MSM? Sa bann kestion ki Avineshwar Dayal pe fer fas dan nimero 10. E ou pe trouv sirkonstans, li pa pe gagn okenn sipor personn laba. Parski sakenn pa kone si pou gagn tiket. Me Sunil Bhola pa sir pou gagn tiket dan nimero 10. Ou pe tann lezot non pe site. Me li paret ki le kandida du MSM laba avek Vikram Hurdoyal pa ti an bon term. Me si zame ena sa eleksion parsiel la, misie, eski zot panse ki laviktwar akiz pou MSM, si ena, parski nou kone so adverser, se Linion Moris, apre ena kelke indepandan. Donk, mo tre kategorik, Mervyn, pa pou ena parsiel. Pa pou ena. Pa pou ena parsiel. Mo pran kom temwin, kom prev, Steven Obeegadoo, Deputy Prime Minister, Xavier-Luc Duval, partner MSM, Pravind Jugnauth, dan lalians MSM PMSD. Kot li dir ou eleksion zeneral novam, parski li pe rant dan gouvernman la. Eski ou pa panse, malgre tou, Dokter Arvind Boolell, ki li kapav inn et enn fo pa de ne pa prezante enn kandida pou sa eleksion parsiel la? Non. Si pena, pena, parey kouma dernie fwa, me zot ti prezant Anil Bachoo dan nimero 9. Mwa, mo krwar sela ete fer dan le respe de la demokrasi parlimanter. Parski pa bliye ki le parlman, kouma nou dir, fall on its own an novam, le 21 novam. Hein, 21 novam. Nou bizin kler lor la. Kwaki ou pena enn pri pou lademokrasi, me ou pa kapav fer enn mokri de lademokrasi. Parski ou pe al ver lezeleksion zeneral. E se pa enn eleksion zeneral antisipe, sa, ou pe al ver eleksion zeneral, ou preske ariv a term. Donk, mwa, Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, a zis tit, finn pran labonn desizion pou pa ni kandida. Nou ena nou swa de kandida dan lasirkonskripsion ki deza fe, hein, nou pe travay darasepie, e nou pe atann ki lezeleksion ena lie. Lezeleksion pou ena lie, kouma nou dir, li kapav premie semenn oktob, pardon, novam, ziska desam. Mwa, mo sir e sertin, parski li normal, le gouvernman di zour pou revini avek so bann revizion saler, ou pou ena PRB, ou pou ena, zot inn bien, kouma nou dir, perse met sek avek bann tax indirek, hein, e tax direk lor bann prodwi petrolie, hein. Alor, e ou kone, ti bizin enn bes de pri depi tre lontan. Donk, nou, o sin de lalians, e ki mo kontan, nou program finn pre, right? Lalis de kandida pret, e nou konfian ki nou pou al ver enn Ah, lalis kandida deza pre. Ena kelke, bon, ke sou koreksion, Kouchal, right? Lalis de kandida finn pret. Ok? E li pou enn bon lekip, e sa, li baze lor trwa fakter. Biensir, bann kandida ki mo apel electable e lwayote. Azordi, apre seki finn arive avek Duval, ki montre ki enn lopozision lwayal avek le gouvernman di zour, lwayote, se tre enn fakter ki demann et konsidere e, ok, e li enn fakter primordial. Right? Alor, nou pe fer nou travay. Dayer, kouma ou kone, nou ena enn gran meeting ki nou pe fer le 11 a La Louise, Quatre Bornes. Mwa, lafason lesoz pe evolie tre pozitivman, mo dir li avek boukou dimilite, e li bon ki nou pe antam le diskision osi avek Rezistans e Alternativ, ki bann signal for ki nou pou anvwaye. Enn bon lekip, dexperyans, lazenes, bann dimoun ki finn ena seki mo apel, ki apel konpran ki grassroots politics, e nou pran enn program, nou ena enn program ki reponn a latant de lelektora, se, kouma nou dir, ok, lakonsiderasion de sak individi ki inportan. Mo krwar azordi, avek sa politik, pou pa dir le mo kokin, merkantilis de se gouvernman, e kan ou get de gro problem avek ki nou ena pou fer fas, ki pe kree boukou de tristes o sin de lafami, le problem de ladrog e le problem de law and order. Wi. Hein? Donk, li inakseptab, ou bizin konn zer larzan de kontribiab, nou pe al ver eleksion zeneral, e mo pa trouv sa, dayer, bann, seki son o sin di gouvernman pe dir ou, li inevitab pou ena eleksion zeneral, eleksion parsiel, se preske pa pou ena li. Initil dan met nou mem, mo pa krwar pou ena eleksion parsiel. Ti ena ou mosion kont Adrien Duval lindi, par laswit finn ena kelke zer avan ki ekout ou mosion kont Adrien Duval, Xavier Luc Duval inn met enn mosion de sansir kont ou, alor ki li dan lopozision, li met enn mosion de sansir kont le lider de lopozision. Ek yer dan so meeting, li dir, anfin, pa meeting, sete enn reinion dan Quatre Bornes avek bann partizan di PMSD. Li dir ki to met mosion kont nou, nou met mosion kont twa. Donk nou la, se Adrien Duval, PMSD, me kifer, nou poz lakestion, li'nn demisione di PMSD sipozeman pou ki li kapav fer speaker? Parski kan pe dir to met mosion kont nou, nou met mosion kont twa, sa se enn kestion ki nou pou aborde dan kelke instan, me ou mosion kont Adrien Duval, nou trouve ki gouvernman inn plennman siport PMSD ek Adrien Duval ek Xavier Luc Duval, natirelman ek lozikman, li'nn defann so garson ek le speaker du jour. Me eski ou satisfe de sa motion de no confidence ki ou'nn mete kont le speaker Adrien Duval la? Parski nou tann kote gouvernman, zot dir, be, lopozision pena okenn pwin, pa ti ena okenn ground pou met sa mosion la. Non. Se enn mosion ki'nn fer apre enn examen de konsians e an prezans de tou bann kamarad de lopozision. Li baze e parski la nominasion di speaker, hein, se enn nominasion, bon, eleksion, li ena, li eli an tout legalite, me an tout ilezitimite. Sa, hein. Sa ou pe mintenir? Sa mo mintenir. Parski se enn deal politik. E la nominasion, se lisi d'enn deal politik. Sa enn. Deziem kiksoz ki interpel nou ankor, si, san, a se zour, nou pa kone la rezon pou lakel li fer lansien speaker ale. Phokeer. Li vinn lor radio, li fer enn deklarasion, li dir li pa kone kifer pe dir li ale. Non, li dir li pa'nn demisione, li pa'nn demisione. Li pe dir li an konze maladi. Apre, alor ki so let demision fini sorti. Me deziem fwa, li dir li pa'nn kone. Aster. E la, sibitman, mo trouv Misie Duval, gran defanser de Misie Phokeer. Li dir li pa ti merit otan maltrete. E kouma ou kone, nou, mo finn met case kont Misie Phokeer, mo kamarad Assirvaden, Shakeel Mohamed, parski nou trouve ki li fer labi de pouvwar konstitisionel. Mintnan, le problem avek la nominasion, leleksion de Adrien Duval, se ki, kouma mo dir, enn nominasion politik. E dezieman, li leverage lor sa speakership la pou li fer lapolitik. Nou trouv li dan sirkonskripsion nimero 6. Dayer, li ti osi dan sirkonskripsion nimero 17. Savedir se bann evennman sosial, sportif, ki pe la, remiz de meday, se ou pe ansam lor platform, ansam avek bann kandida potansiel du MSM e avek le minis, hein, de servis piblik. Aster. E li bon nou konpran sa bien. Kan mo ti dir ki li vwayaz dan mem mwayin de transpor ki enn kandida potansiel du MSM. Rapel bien, lapersonn, li travay dan biro du DPP. Li enn asistan du DPP e le DPP ena enn pouvwar konstitisionel. E pou mwin ke sa, hein, si li ti lor platform avek le manm du MSM, pou mwin ke sa, apre ki mo koleg Shakeel Mohamed donn enn let o minis, o prezidan de la JSC, la prezidant de la JSC, sef ziz, li bizin demisione. For a lesser offence. Mintnan, ou ena enn speaker. Ou le ou pa le, baze lor seki inn ariv Santokhi, li ti bizin tir leson. Li pa finn ena enn kiltir de reteni e li persiste, li signe. Se pa parski le parlman ki ot li de se privilez ki enn mosion, hein, de no confidence, ki mete kont li. Biensir, si nou ti ena lamazorite, li ti bizin ale, ki zot bizin defann li. E so bann ofans, mo konsidere li grav, li serye. Ou pa kapav, enn personn ki ena enn pos konstitisionel, leverage sa speakership la pou fer de la politik. Li pa korek ditou sa. E mintnan, bon, kouma nou dir, pou nou, li ena dan bann sirkonstans ki apel devious circumstances. Wi. Wi, mintnan. Donk, pou ou, baze ki li sosial, ki li, mintnan, kan, bon, nou vinn lor so, li ti bizin ale lor sa mem. Mintnan, nou vinn lor so fonksionnman kom speaker. Nou ena enn lalians, Travayis, MMM, nou bann kamarad Nouvo Demokrat. Nou ena nou spesifisite, me nou pe azir kouma enn blok. Wi. Seki nou demande, parey kouma nou ti fer kan Travayis, MMM ti, ok, ti dan lopozision ansam, li ti enn group kolegial, hein. Mo'nn avoy li enn let, e mo'nn pran lapenn koz ar li o telefonn, mo dir li ki mo pou avoy li enn let, e mo dir enn desizion konsansiel o sin de lopozision ki nou bizin regroup nou, nou asiz ansam. Ok? Letan nou al, mo pran le, bon, li pa ti aksepte, mo dir, ale solisit enn rankont ar li, mo pran le whip de lopozision e le whip du MMM. Letan nou al get li, nou koz ar li. Li ena enn sertenn, so reaksion pa ti politically correct. Kifer? Wi. Me enn reaksion, kouma dir, enn desizion finn fini pran, ok, e ki le PMSD pou res la kot li ete. E kifer mo dir ou, sete deza sa, li montre ki sete enn deal politik. Parski mo gagn linpresion, sa desizion la pa vinn zis du PMSD. Sa sorti osi avek le Premie Minis, kom Leader of the House. Kifer ou dir sa? Kifer mo dir sa? Parski kan Duval dan lopozision, e li enn lopozision lwayal avek le gouvernman. Donk, ou pe dir se enn lopozision plante par le gouvernman? Exakteman. Parski, konpran bien, ou finn ena enn deal politik. Me pou fer kwa? Me pou anbaras, pou azir kouma enn grin sab, kouma nou dir, ant marto e lanklim, oubien ant the tree and the bark, bark and the tree, kouma nou dir, ok? Alor, kifer mo dir sa? Parski, enn, li kre enn sitiasion difisil, li anpes, ou pe gagn dimoun ki dan lopozision pe koz kont lopozision, e an konivans e an kolaborasion avek le gouvernman, hein, e nou trouv sa ze ki pe ale la. E apre, oule ou pa oule, ena bann lezot konsiderasion, hein, ki mo trouv sa inakseptab. Mo finn poz kestion, pardon, ok, kestion antan ke lider lopozision. Mo finn trouv enn zafer ki inkrwayab. Kan le Premie Minis pe reponn kestion, enn speaker, li bizin apel li a lord osi. Li pa, le Premie Minis, li devre ena sertenn latitid kan li reponn enn kestion. Me li pa kapav fer le prose de enn dimoun ki pena nanye pou fer avek lakestion, mo pe koz Madam Kistnen. Mo finn trouv bann evennman, aret kan dan parlman, lafason le lider du PMSD inn azir anver Bhagwan. E mo ti atann ki le speaker, kanmem, li ti pou ena enn lespri inparsial, ok, e take to task le lider du PMSD. Mo pa'nn trouv sa. Wi. Hein? E finn ena boukou bann ti insidan, bann ti evennman. Pou otan de rezon, nou met enn motion de no confidence. Enn, li baze lor trwa zafer. Enn, ki li leverage lor sa speakership la pou fer lapolitik partizan, hein. Dezieman, dan lemisik, hein, pa finn ena enn parsialite, enn inparsialite kouma bizin ena. E trwazieman, li enn personn ki enn rezilta d'enn bargain politik. Ok? E sa, li malsin, sa. Larezon pou lakel nou ti dir, o non de la demokrasi parlmanter, pou ki, kouma dir, enn dekrispasion, si zame ti kapav ena, leleksion de Deputy Speaker kom Speaker elect, li ti pou amenn enn sitiasion korek. Bon, parski sa inn aksepte par lapopilasion, sa inn aksepte par lapopilasion, sirtou so performans lindi dernie. Me rezete malerezman par le parlman. E aster, ki intrig ankor? Mo ti atann ki kan nou ti fer sa propozision la, ki le lider du ML ti pou soutenir sa. Kifer mo dir sa, parski se pa parski Nazwar li, wi, se manm di so parti, me ena enn argiman baze lor larezon, ke se swa legal e ke se swa konsansiel. Me malerezman, pou larezon basman politik, le Premie Minis finn swazir enn personn ki li finn kritike, mo pa pran dan le detay, mo refer a kestion ki Xavier Luc Duval ti poze lor lamor de Kistnen, ok, an le 18 10, novanm, le 18 oktob 2022, 2022, hein, lamor sete 2020. Li ti kapav met le mo meurtre. Alor, mwa, mo pa pou, odela de libele de lakestion, mo pa pou ale rant dan detay, me lafason le Premie Minis finn fer bann akizasion grav kont Xavier Luc Duval, e pou bann rezon ki ou konn tre bien, lor so garson. Hein, pardon, lor garson de Xavier Luc Duval, dan le sirkonstans parey, mo dakor, taler la, kouma mo dir, avek seki dir lanominasion d'Adrien Duval, li prematire. Mo ase zanti, mo ase poli, mo pa le abes mwa, mo pa le rant dan bann detay, hein. Me mo, kan mo ti koz, mo ti fer mo intervansion, mo ti refer lor seki Adrien Duval ti dir dan so deklarasion. E mo pa'nn fer, kan mo'nn sit sa, Misie Duval inn santi li ofiske, me Misie Duval bizin konpran ki ena enn separasion de pouvwar. Hein? Mo garson lakaz, wi, me dan le parlman, right, ou pa kapav azir kouma dir enn papa pe defann so zanfan. Wi. Khushal Lobine, lor sa motion de no confidence la, avan nou vinn nominasion la mem, nou rapel ki lopozision ti pe dir ki sa nominasion la ilegal. Me nou trouve dan preske tou diskour ki bann manm di gouvernman inn fer, e ki mo pa sir si Xavier Duval inn sit li, li, me selman zot inn baz zot lor seki bann dimoun ki ti la sou le manda travayis, kan travayis ti o pouvwar, ki li Razack Peeroo, ki li Kailash Purryag, ki pe dir non, lopozision inn tronp li. Donk, zot tou inn repet sa dan zot diskour pou kontre lamosion di Dokter Arvind Boolell. Eski ou, ou enn om de lwa, ou dan lopozision, zot pe mintenir ki nominasion la ilegal? Mo explik ou lalwa ki li dir. Lalwa dir ou koumsa, kan enn pos vakan, wi, ou ena seksion 50 ki rant an ze. Kan enn speaker absan, ou ena seksion 32 ki rant an ze. Wi. Dan le ka de Misie Phokeer, ziska se zour, Misie Arvind Boolell, li dan lopozision. Li pa gagn drwa gagn enn let pou nou kapav kone. Kouma nou pou kone Phokeer finn demisione, ouswa li finn demann enn leave de enn mwa? Parski kan nou finn tande dan radio, Misie Phokeer dir ou koumsa, li pe pran enn konze de enn mwa. Li dir zame mo'nn dir mo'nn demisione, mwa. Donk, si enn dimoun malad, li dan ICU, kan li finn sign so let demision, kan li finn avoy so let demision, kisannla finn ekrir so let demision, mo pa kone si ou gagn laptop, ouswa ou gagn mail dan ICU Candos, mo pa kone. Mem pa 1 er tan avan ki nou gagn nouvel so demision, wi, Pravind Jugnauth rann li vizit. Exakteman. Ek Pravind Jugnauth dir koumsa ki Sir Joseph Phokeer inn dir li ki li pou amene a pran sertenn desizion dan le semenn ou zour a venir. Exakteman. Pa dir dan le zer. Akoz samem ki mo pe dir ou, Mervyn, lerla, lalwa dir ou koumsa, dan sa sirkonstans la, se seksion 50 ki rant an ze, parski le speaker absan, deputy speaker bizin prezide ziska ki parlman repran avek speaker la. Si pa li finn malad, li pou repran so travay dan enn mwa, ouswa apre, si li pe demisione, lerla nou a gete ki prosedir pe swiv. Se sa ki nou'nn dir nou. E ki nou finn dir? Ena bann dimoun dan gouvernman, mem Premie Minis, mo'nn trouv koz sa, mem Xavier Luc Duval. Me ou pa kapav tret enn size parey avek osi de banalite, kan nou pe koz interpretasion de la Konstitision. Enn de bann rezon ki fer nou, nou pe dir ki ou bizin ena enn lakour konstitisionel dan sa pei la. Dokter Boolell ena pre de ka konsernan separasion de pouvwar, rol speaker, ki pe ankor pe debat devan Lakour Siprem. Shakeel Mohamed ena enn case. Patrick Assirvaden ena enn case. E sa bann case la, kan pou ariv donn zizman ou ekoute, li pou vinn kadik, akademik. Donk, lakoz samem ki si ou ti ena enn lakour konstitisionel, kouma dan tou pei ou ena, dan tou pei kot le parlman se temple de la démocratie, kot lakonstitision li siprem, ou bizin enn body ki interpret bann provizion de la Konstitision. Donk, se ni mwa, ni Dokter Boolell, ni Misie Prayag, ni Misie Peeroo, ni Premie Minis ki kapav dir ou sannla bon, sannla pa bon. Interpretasion de la Konstitision, se zis lakour ki kapav dir ou si li bon, li pa bon, dapre le sirkonstans e le fe. E le fe son, ziska zordi, personn napa finn trouv let demision de Misie Phokeer. Kan li finn demisione, ki dat li finn demisione, eski li finn dimann enn leave de enn mwa, kot sa let ki li finn dimann leave de enn mwa la, apre, eski ena enn lot let ki li finn demisione, kote? Donk, ou ena enn diferans ant enn plas vakan avek enn plas ki'nn demann enn leave. Savedir inn pran enn konze. Donk, lakoz samem, dan tou sa bann konfizion konstitisionel la, il y va de droit ki le Deputy Speaker ti bizin in the chair pou le kelke seans ki ti reste pou konplet parlman so travay. Wi, Dokter Boolell. Mersi boukou. Mo azout lor seki Khushal inn dir. Dan bann pei Commonwealth, mo pou pran bann pei sur le kontinan afrikin. Kenya. Kenya. Ghana. Aster, si nou al dan bann Karaib, dan le Karaib Pasifik, voilà, tou sa bann pei la, zot ena lakour, boukou ladan bann lakour konstitisionel. Par exanp, nou pran bann kes kote lakontestasion des eleksion, se pa eleksion free and fair. Nou kone konbien letan sa, e le kou. E sa dekouraz dimoun al de lavan. Lamem la konsernan sa swadizan mosion de sansir ki linn mete kont le lider de lopozision. Odela, kouma mo dir, se enn komedi ankre dan le realite trazik di PMSD, hein? Si ou ti kapav al lakour sa. Hein, Khushal inn explik sa tre bien, ti bizin vinn avek, omwin avek enn private members bill, si ou ti le. Hein? Alor, ki ou pe dir motion de censure la, de censure kont le lider. Pa kapav sa? Bon, li ti kapav vinn avek enn private members bill kont, kouma dir, la personalite, et cetera. E apre, ena enn elegans ou an prinsip ou tir lamosion. Me si vremem, parski li koz tit for tat, whatever. Me si li ti ena le serye, sa ou al lakour, li set aside konpletman sa. Parski kouma Khushal inn dir, nou dir, e avek rezon, se le group parlimanter ki deside kisannla ki pou et le lider de lopozision. Amwin zot desid tir sa, ok, sa pouvwar la. Ah, la. Azordi, seki tris, right, se pa parski ou leader of the house e ou first amongst the equals, ou kalkile ou ena bann pouvwar ki absoli dan sertin ka, ki ou kapav fer fi de la demokrasi parlimanter e inpoz le swa, parski ou finn ena enn lakor politik, e inpoz le swa d'enn kandida lor le nonb de, lor parti, hein, lor le parlman. Parski, kouma mo apel sa, la tirani di nonb, ou pou bizin vote, ou pa trouv kikenn o sin di gouvernman pou dir non. Zot tou pe lager pou gagn tiket. Alor, ena, li malsin. Ou pa gagn drwa fer bann kiksoz parey. Swa ou dan enn eta demokratik, kot ena enn veritab separasion de pouvwar, e la ki mo dakor avek Khushal, apre konbien tan lindepandans? Hein, de 68 à ce jour, 56 an lindepandans. Konbien? Ok? Hein? 56 an lindepandans. 56 an, 57 an, right? Ou bizin revwar, right, ou konstitision. Ou bizin met li azour. Ou mem standing orders parey. Ena enn seksion dan standing orders, kouma dir, le speaker kapav pran enn desizion avek enn tre plim e fini. Non, li pa koumsa. Lademokrasi bizin fonksionel, e sa separasion de pouvwar la, lalign de demarkasion bizin kler net. Khushal Lobine, ou pa finn et prezan, boukou dimoun ti pe atann ou pran laparol lor sa motion de no confidence kont le speaker la, ou pa finn et prezan, enn problem partikilie, enn rezon partikilie plito. Wi, rezon partikilie. Mo ti a bien swete intervenir sa zour la, me sa zour la, le 5 out, se zour de dey de ma fami. Mo'nn perdi mo papa le 5 out, 13 an de sela, kouma mo ti dir mo bann kamarad, ki sa zour la, dan mo fami, enn zour de dey, de rekeyman, an memwar de mo papa. Lerla nou fer lapriyer lakaz. Donk, enn de bann rezon, parski vandredi ki finn deside ki lindi pou ena parlman, e pou mwa, parlman se mardi, bon, zot met li lindi. Donk, mwa, lasel rezon ki fer mo pa finn vini, parski mo ti a swete debat lor la, parski mo ti ena mo bann pwin de vi lor interpretasion de la Konstitision ki mo pe dir ou aster la, ki mo ti pou intervenir lor la, me mo pa finn vini mwa, lakoz le 5 out, mo finn perdi mo papa. Donk, se lasel rezon ki fer mo pa ti prezan. E biensir, mwa, kan Misie Adrien Duval in the chair, mo pa prezan, parski mo pa trouv sa, mo pa anvi donn li so kredibilite, me mo ti pou bien swete debat devan le Deputy Speaker, ki ena tou mo respe e tou le sali de lopozision, kan li fer so travay korekteman. Ou panse ki la motion de no confidence kont Adrien Duval li zistifie? Wi, parfetman zistifie, pou la rezon ki Dokter Boolell finn dir. Parski nou tann dan ki li Alan Ganoo, ki li Pravind Jugnauth, zot dir koumsa, se le pir, se la pir motion of no confidence ki finn ena, finn ena sipa sink, sis, set dan listwar. E zot dir ki sa se pir motion of no confidence. Kan mo finn get sa, mo pe gete. Me non, seki dir ek seki arive vreman. Pou mwa, se la pir ipokrizi e se sa ki bann zenes degout politik. Ou pou rapel ki kan Misie Adrien Duval ti met so petision elektoral, li ti fer sa kont Louis Steven Obeegadoo, li ti konteste so eleksion. E kan Obeegadoo finn gagn so case dan lakour, ki li pa finn dir lor Adrien Duval? Tousala, ce sont les faits, sa, nou pa pe invante. E se sa mem Steven Obeegadoo la ki segonn mosion Premie Minis pou fer Adrien Duval vinn Speaker. Donk, se sa ki bann zenn degoute avek lasoz politik. Kan ou get sa kalite revirman de la sitwasion, pena lamour prop, pena dignite, pena konviksion. Mintnan, sa mosion ki Dokter Boolell finn mete la, li ena tou so pezan dor kan ou finn trouv enn tipe lezazisman de Misie Adrien Duval. Pa zis dan nimero 6. Eski ou finn get enn tipe so konportman kouma Speaker, li pe resevwar bann sef deta, bann anbasader dan so biro? Par exanp, mo donn ou enn lexanp. Mwa, mo ti pou pran sa kanmem kom lexanp. Ki Azad Domon, ki mo ena boukou de respe pou li, ki Azad Domon ena pou fer kan lanbasad Pakistan pe vinn dan biro Adrien Duval pou enn vizit de kourtwazi? Ki ete sa, biro PMSD sa, biro Speaker la? Ki Azad Domon vinn fer ladan li? Otan ki mo kone, li ni konseye. Non, ou sir li ti laba? Me wi, ena sa lor bann Facebook de Adrien Duval. E pa posib ki li invit li isi? Me li invit an kel kapasite? Mo pa kone, mo pe demande. Me kan nou get sa, eski sa biro Speaker la pe servi kouma biro PMSD sa? Mintnan, kan ou finn trouv Xavier-Luc Duval outranzierman pe defann so piti, kan ou'nn gagn lakonfirmasion ki la motion de no confidence de Dokter Boolell, li totalman zistifie yer. Kan li dir koumsa, ou met enn mosion kont nou, nou met enn mosion kont twa. Bate rande pa fer dimal. Tit for tat. Me li tre, tre kler, nou la kisannla? PMSD. Se PMSD, se lafami Duval, se Xavier avek so piti. Donk, si ou pe tret pos lider lopozision de set sort la, savedir ou enn dimoun ki ou pena respe pou lakonstitision. Lider lopozision pe kadre so mosion dapre le provizion de lakonstitision kot li okip enn pos konstitisionel e dapre le provizion du Standing Orders. Adrien Duval, kan so papa pe defann li, kan li finn fer so aksion politik dan nimero 6, kisannla finn vinn a so reskous? Se le PMSD. PMSD, li vinn portparol biro Speaker. Donk, mo pa ti kone si selil kominikasion biro Speaker, li okipe par selil kominikasion PMSD. Donk, lakoz samem, kan ou ena enn nominasion ki finn fer sur la baz d'enn aranzman politik, ou pa pou kapav ena konfians ki enn dimoun pou diriz le travo parlmanter an tout inparsialite. E kan ou pe trouv ou papa pe asiz laba, kot ou papa, fonsierman, li nepli dan lopozision, e mem si ou met li asiz dan ninport ki kote, nou'nn fer li dan lepase. Ki ou panse ki demin, si ariv enn sitiasion kot Adrien Duval bizin pran aksion kont Xavier-Luc Duval, li pa pou fer li? Be, ki pou dir papa? Non, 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 ou kone, petet li dan Guinness Book of Record, nou bizin tcheke, mo panse li pou rant dan Guinness Book, kot enn papa pe asiz dan lopozision e so piti et nome par le gouvernman, li pe asiz kom Speaker e papa la pe asiz dan lopozision. Mo panse li san presedan. Mo'nn al tcheke enn tipe, mo kontan listwar, mo'nn al gete dan Guinness Book of Record, mo pa'nn trouv sa, petet li pou vini, nou kapav omolog sa. Me seki Dokter Boolell finn dir, ki nou tou dan lopozision nou finn dir lor sitting arrangement. Dan lepase, nou fer li. Kan Dokter Boolell ti demisione kom lider lopozision, kan lalians Travayis PMSD ti'nn kase. L'Entente de l'Espoir. Lerla, PMSD fer l'Entente de l'Espoir avek le MMM. Me lerla, pa ti finn fer enn sitting arrangement, le Parti Travayis, enn blok. PMSD avek MMM ansam. Ek Boda. Lerla ou gagn, non, Boda pa ti ankor vini la. Pa ti ankor vini la. Wi. Lerla ou gagn le PMSD vinn lor front bench. Lerla mwa avek Xavier Luc Duval vinn lor front bench, le MMM asiz par deryer nou, le Parti Travayis akote, inn fer sa sitting arrangement la. Me la, kan ou ena enn sitiasion ki sanze, se le Speaker ki deside. Standing orders tre kler, sitting arrangement, se Speaker. E mwa, kan nou, mwa avek Richard Duval, kan nou finn demisione depi PMSD, nou anvway enn let, nou anvway enn let Speaker, Misie Phokeer. Nou dir, zwenn nou, rankontre nou, me nou fer nou demann ladan, nou dir nou form parti, nou fer enn lalians. Nou form parti lalians Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat. Nou anvi ki nou sitting arrangement mintnan et parey, sa ansam par rapor a sa lalians de lopozision la. Li pa finn mem resevwar nou, li pa finn mem dir nou wi ni non, li finn fini met nou non lao, nou ena asiz lao. Me Adrien Duval, dan so let a Dokter Arvin Boolell, li dir koumsa, be pena konsensis. Be, li de movez fwa. Sa ve dir, se Xavier Duval ek Li de movez fwa. Se papa avek garson ki deside kisannla kot pou asize. Dayer, ou trouv Misie Duval, Xavier Duval, malerezman, mo pou dir li, mo pa ti konn li osi arogan, osi avek enn konplex de siperiorite. Mo pa ti konn Xavier Duval. Par rapor a kwa? Par rapor a so sitting arrangement, li dir, e ou la? Mwa, mo enn ansien Deputy Prime Minister, plis ki 25 an, 30 an dan parlman. Me ou pou deside kot pou avoy mwa asize, mo pou al asiz lao laba. So what? Zot tou egal, nou fer 40 an, 50 an, 60 an dan parlman, al gete dan House of Commons, bann ansien Premie Minis, James Cameron, kan Boris Johnson nepli Premie Minis, kan Liz Truss nepli Premie Minis, kan Theresa May nepli Premie Minis, ou al asiz par deryer, ou ale ou vinn enn backbencher, ou sa si pe nom ou minis, sinon ou al asiz kom enn backbencher. Jeremy Corbyn pa ti lider lopozision, li asize kom enn sinp backbencher di Parti Travayis. Donk, dan nou kiltir Westminsterien, li koumsa. Li pa get lor seniorite sa, pou met sitting arrangement. Li get lor le blok politik ki ou reprezante dan lopozision. Donk, nou trouve ena enn mekonesans total fonksionnman le sistem westminsterien. Nou sey aplik li kan bizin aplik li, me kan bizin aplik li pou le bon deroulman di parlman, be, ladan ou trouve Misie Duval pa aplik li. Les mo azout. Avan ki nou al lor prosin size, donk, ou ti pe anvi rebondir lor kiksoz, alezi. Mersi bien, Mervyn. De soz. Rapel bien ki kan Adrien Duval pou nom, finn swazi, ok, par le Premie Minis pou et Speaker, le lider di PMSD dir ki li pou apolitik. Apolitik. Epi, kan nou vinn avek enn motion de no confidence, la premie personn ki pe dir ki li santi le drwa, ok, di PMSD leze, koumadir, finn enn gran, finn fer bann atak kont le PMSD, parski nou met sa motion la, donk li pran, li take strong exception. Li pou azir, li pou reazir. Kouma li kapav met enn motion de censure kont le Speaker, parski sa, se enn afron vizavi so parti. Li ve dir boukou. E apre, enn de bann soz ki nou ti osi dir, mem enn desizion ti pran par enn ansien Speaker, e desizion la pa korek. Ou kouma enn Speaker, se vreman pou indepandan. Konsernan, ou kone kan enn depite la pou fer bann vizit, nou et informe. Wi. Parski bizin ena enn form dekite, de fair sharing, et cetera. Amwins zot asiz dan bann diferan komite. Pou pa kapav zistifie enn desizion ki pran par lansien Speaker, ou dir, non, mo pou condone sa, mo pou aksepte sa desizion. Kifer? E la ke lakestion ki pe et demande, be, si sa ti enn manm di MMM oubien Parti Travayis, oubien Nouvo Demokrat, eski li ti pou aksepte la desizion priz ki'nn ofer enn vizit a enn manm di PM, ki'nn donn a enn manm di PMSD, li ti pou fer sa a bann manm ki, lezot manm de lopozision? Wi. Alor, bann ti pti etinsel ki montre klerman ki sa eleman de bias la, li la. Donk, le Speaker, malerezman, right, li fer, seki li fer, li ase, li ena enn ti sanzman kosmetik ki li amene pou fer krwar ki, kouma dir, li fair. Me, bon, kifer mo pe dir sa? Parski kan li dir ki li restitie bann drwa ki ti anleve de parlmanter, pa enn privilez sa. Nou ti lager pou sa. Par exanp, ki kestion, kan ou fer balotaz de kestion, kan ou tir kestion, non, et cetera, de depite bizin kone. Koumsa, li free and fair. Seki nou ti demande, lopozision ti demande, Assirvaden, e apre Amir Mir, avek rezon Assirvaden ti insiste lor la, ki sa balotaz la bizin fer, bizin ki, kouma dir, ena non de la personn ki avoy so kestion. Sa, ay. Alor, se bann kiksoz koumsa ki, ou kone, kan ou pa respektie de sa bann aki, bann drwa de parlmanter. Par exanp, li dir li les lopozision poz kestion lor local government. Pa twa ki lese. Se nou drwa sa, ki ti tir ar nou. Donk, e apre, lot fwa la, mo tann enn dimoun, mo pa kone lor ki emision, enn lor local collectivity, zot dir koumsa, tou sa bann zafer antidemokratik, antikonstitisionel ki Phokeer inn fer dernieman dan parlman la, eski sa ete pa fe par expre pou ki lerla le nouvo speaker vini? Mo krwar se te dan phone-in program sa. Pou ki le nouvo speaker vini, li redres sa, bann la vini dir, "Wey, extra speaker, tousala." Sa an donn lapersepsion, an tou ka. Se enn, kouma dir, enn mizansenn, enn laranzman politik. Exactement. Get seki li finn dir yer. Nou pran li. Ki li dir ou? Ki bann kondision lalians? Li pa ankor dir ou ofisielman avek MSM. Le respect. So kondision, se le respe. Pou li, le respe, li et egal, li fer mo garson vinn speaker. Li dir, hein, savedir, li finn montre so respe anver le PMSD. Be, li kler. Li kler, se nou pe servi tanp de la demokrasi pou fer ou laranzman politik. E lerla ou rekonpans enn de bann protagonis sa lalians la, parski pa bliye, enn de bann dimoun ki finn lager pou kas lalians Travayis, MMM, PMSD, se te Adrien Duval. Lantre d'Adrien Duval. Pou kel rezon? Be parski ti kler pou li, se ki pou li, le PMSD ti ena enn lakwizinn fantom ki ti pe opere. Enn lakwizinn ki ti pe kwi enn lot kalite manze ki personn napa kone. Donk, ou gagn so gran sef ladan, ti Adrien Duval. Li fer tou pou kas momentum pou nou al miting 1er Me. Li fer tou kalite bann fos, bann, par exanp, mo donn ou de, trwa lexanp avan nou rant dan vole politik petet. Li dir ou koumsa, pe ofer zot, pa pe ofer zot enn tiket pou enn konpozant de la kominote mizilmann. Zot ti pou rod enn tiket dan nimero 3, le PMSD, pa pe gagne. Dokter Ramgoolam, Bérenger inn fer tou le posib pou sey pran sa revandikasion di PMSD an konsiderasion e li inn ofer zot enn tiket le PMSD dan nimero 13. Ki misie Duval inn dir ou? Ah, nimero 13, be non, pe fer soz avek nou. Nou kone nou pena baz laba. Be la, la, se la ki ou pe trouve la. PMSD pa'nn ouver enn biro dan nimero 13. Pena enn garson apel Ajmal Toorabally, ki pe travay, le neve d'Azad Bhurman, ki presanti pou et kandida. PMSD pe rod enn tiket dan nimero 13. Me ki'nn arive la? Parey ki dir ou, ah, Madam Perrault. Madam Perrault, Bérenger pa ti pe rod donn li tiket. Konpletman fo. Le problem, se ke pa pe kone kot pou met misie Adrien Duval pou li eli. Donk, letan pe, lerla, misie Duval dir, be, avoy so garson dan nimero 4, li ena sans. Me kan ou avoy dan nimero 4, bizin bouz Madam Perrault. Kot pou met Madam Perrault? Swa nimero 1, swa nimero 19. Nimero 1 ti deza ena misie Armance. Lerla, le MMM inn dakor pou akomode Madam Perrault dan nimero 19. Me kot problem la ti ete? Donk, kan dir li sa isi nou dakor. Nimero 13, lerla li dir sa li pa dakor. Me ou pa pe trouve rod tou kalite lay? Lerla enn lot lay pe tire, ti anvi ki so garson vinn lor front bench. Vinn nimero 4, nimero 3 gouvernman. Li ti anvi al ver prezidan de la Repiblik. Tousala ti ena. Donk, lerla bann zafer ki'nn diskite ofisielman ant bann lider, sa? Bann zafer ki mo ena linformasion. Li prive. Mo kone. Mo ti dan linteryer, mo kone kouma sa ti pe deroule. Misie Duval ti anvi vinn prezidan la Repiblik. E lerla, li dir ou bizin enn PMSD lor front bench. Li ti pe rod met so garson lor front bench. Me biensir, ena bann kondision ki bann partner dalians ki pou aksepte, ena bann zafer ki pa pou aksepte, ki pa akseptab. Donk, ti pe rod tou kalite tilay. La, mo pou get enn kout la, ar so lalians avek so MSM, avek misie Adrien Duval, eski li pou enn part-time speaker, ousa finn met li tanporerman speaker an konesans de koz ki zot pe al ver enn gran defet elektoral, ki misie e papa e piti pa pou eli, me selman papa, li'nn deza secure so pansion, mo secure enn pansion pou mo betay osi. Nou pre pou vinn lor laspe politik, me li bon ki ou'nn fini koumans abord li. Mo ena boukou de kestion pou ou lor la, e enn kestion an partikilie, me Dokter Arvin Boolell, pou ki nou fini lor parlman, ena ankor de trwa laspe ki mo anvi aborde lor parlman. Nou trouve ki enn tipe plis ki 2 mwa ki ou'nn vinn lider de lopozision, ek ou'nn poz 12 PNQ ladan, anfin, ou ti pou ena an tan normal 12 PNQ, ladan enn inn rezete, sete lor Vinash Gopee so konstriksion d'enn batiman ki li'nn fer Ebene la, extraordiner. Apre, zour ti ena protestasion kont Adrien Duval, ou kestion lor Multisport Complex de Côte d'Or pa finn kapav poze. An deor sa, ou finn ena 10 PNQ ki ou'nn poze. Me nou trouve ki lor de ou dernie PNQ, ou finn fer lobze de boukou de kritik de lapar de Xavier Luc Duval. Mo pou dir ou ki li dir, li dir ki ou PNQ ti mal konsi, mal prezante, e ki sa ti enn sours danbara pou lopozision. Li dir ki ou'nn paret konfi, anbrouye e totalman akote de la plak. Nou rapel ki PNQ la ti axe lor Global Equestrian Limited. A sela ki ou reponn ou? Me mo pa kone ki lintere Misie Duval pe defann, hein? Se enn kestion bien fisle, sa. Bien prepare, e nou mezir lanpler, hein, de bann repons ki nou pou gagne. E kestion la, li ena enn wide coverage, lekours e bann aktivite asosie avek lekours. E apre, nou pe demande, eski sa Global Equestrian Company la, ki so valer so bann aksion, hein? E eski li pe fer bann aktivite ilegal? E li pe fer bann aktivite ki pa legal. E apre, dan sa bann aktivite ki ena la, nou pe demann lakestion si pa ena blansiman larzan. Parski, kan ou get sa konpagni la, osi avek PTP, hein, ena enn lapros filier e enn monopol. Depi inportasion manze ziska lasa de sevo e kouma lekours organize dan Champ de Mars. E apre, lor paryaz, ki legal, ki pa legal. Me li toutafe normal, parski kan li gagn sa sertifika avek EDB, sa ki nou apel investment certificate la, li spesifik pou trwa rezon, hein. Inportasion sevo, veterinary service e breeding, exportation. Mintnan, premie fwa mo tann sa, mo koz sou koreksion mo kamarad Khushal, hein, mo trouv zot gagn bann lezot fasilite baze lor guidelines. Kan dir guidelines, sa donn ou enn paspor, fer seki ou le. Azordi, mo trouv enn lartik dan zournal Quotidien se matin. Bon, pa kone pa kot lapersonn li gagn so bann informasion. Ok, li fer so travay, li fer sa. Me sa kestion la, se enn kestion ki anbaras zot. Parski, ou le ou pa le, lapersonn ki main shareholder, hein, il est vrai, ena enn personn ki ena enn preferential shareholder, enn Sud-Africain. Ordinary shares, se Jean-Michel Leachim. Jean-Michel Leachim. Me lakestion, la kot ou demann boukou de kestion, eski finn fer due diligence, enhanced due diligence, kouma bizin? Mem mo kone bann dimoun o sein di EDB anbarase lor la. Wi, parski zot demande, se pa sa investment certificate la, ti bizin vini. Sirtou, il me semble ki ou ti pe anvi konn boukou lasours, source of funds. Source of funds, li inportan. Eski parski nou enn pei kot nou pe met boukou lanfaz kom enn ziridiksion prop, nou fek sorti, nou gagn problem avek Linion Eropeenn e seki nou apel ESAAMLG. Ena boukou zenn, sa se enn sekter kot brain power, ou pa kapav met sa an peril. Deza, pa ki nou bann zenn pe kit sa sekter la. Alor, pa koz ou ena enn bayer de fon, pa koz li ena bann ramifikasion osi e bann lien privilezie avek le PMSD e avek le gouvernman, le MSM, ki, kouma dir, sa nou pa kone, hein, avek MSM, nou kone, ou pe dir PMSD. Mwa, mo panse, bon, pa avek sa, right, ok, mo panse. Ki ou pe dir, Misie Leachim ena bann lien privilezie avek PMSD? Mwa, mo sir, e mo sir, e mo kone ki mo pe dir, right, avek sertin pros di PMSD. Ok? Alor, mo pa spare me the details. Dan se ka la, mwa, mo etone kan mo trouv Misie Duval pe dir nou pas akote laplak. Se enn kestion ki le minis mem pa kapav reponn. Se vre, li ti pe fer lasipleans. Enn kestion extrememan inportan, sa kestion la. kot nou ena a zis tit, parski ena tou ladimansion politiko-finansie, ena, nou le kone si pa pena blansiman larzan, nou le kone kot sours de bann fon sorti, e nou pe koz pari ki pa legal. Dimoun pa pe realiz e ou ena enn Competition Commission, ou ena enn Financial Crime Commission, ou ena enn Gambling Regulatory Authority. Eski zot pe fer zot travay? Bon, ou'nn poz trwa kestion lor lezafer de Lishim. Wi. A sak fwa, mo gagn linpresion ki li paret ena bann problem o nivo lalegalite de so bann lisans, fason ki li'nn obtenir so bann lisans, tousala. Me globalman, lor bann PNQ, kan nou get le kritik de Xavier Luc Duval, li dir koumsa ki enn PNQ, se enn arm bien, bien for dan lame enn lopozision, ek li dir c'est une arme importante dans les mains de l'opposition parlementaire, bien préparée, bien exécutée, une PNQ peut avoir un effet dévastateur, mal conçue et mal présentée, la PNQ devient une source d'embarras pour l'opposition. C'est sans aucun doute le cas d'Arvind Boolell, qui nous a paru confus, embrouillé, totalement à côté de la plaque, avec un salaire important, une belle voiture de fonction, trois gardes du corps, une secrétaire, un messenger et des jolis bureaux. Arvind Boolell doit absolument se ressaisir. Li osi dir, c'est aussi son incapacité à résister aux demandes de Paul Bérenger et sa participation dans la manifestation illégale et honteuse dans l'enceinte même du Parlement le jour de l'élection du Speaker qui m'a poussé à soumettre une motion de blâme historique contre le leader de l'opposition. Donk, globalman, se seki li pe dir. Me globalman, ou kouma ou defann ou bilan antan ki lider de lopozision? Ou satisfe de ou performans kom lider de lopozision? Mwa, zame mo pa met legan velour kan mo poz kestion. Ok? Zame mo pa met legan velour. Pou trouv mwa, kom lider lopozision, biensir, Xavier Duval fer so travay, me selman, mwa, mo pa res li met legan velour, mwa, mo pa met legan velour. Pou trouv mwa, demann kestion lor enn garson, kat kestion. Bizin lafiel, sa. Right? E tou sa bann kestion, trwa kestion, lor sa konpagni ki azordi ena monopol depi so PTP, so Global Equestrian Limited. Lor bann dimoun ki gagn bann privilez e bouskil bann lorganizasion sosiokiltirel, pran zot later. Ok? Lor se laferm Gopi. E tousala ena bann proksimite avek le gouvernman. E zot oper, malerezman, dan lopasite. Mwa, mo finn ena le kouraz met bann kestion, defann bann ekolozis. Nou finn trouv sa zafer, Eco-Sud. Nexus. Zot pe vini avek enn konpagni kot demin zot ti kapav eklat lepor, mo met sa an term bien kri, bien kreol. Akote ou ena Ramsar, Ramsar site. Laba, Eco-Sud. Ek sa, depotoir inn pran dife. Si ti ena Nexus laba ki ti pou arive. Ou kone ki ti pou ete? Ou kone Port Louis ti pou an flam. Zot pa realize bann travay ki nou fer. E sa, mintnan, Eco-Sud, a se zour, mo trouv sa pe kontinie, hein, san respe, san le respe d'un zizman prononse par la Cour du Roi. Ou realize nou bann kestion, se pa bann kestion fer o pti boner, sa. Ena tou enn lekip ki travay lor sa bann kestion la. Ena boukou. Mwa, mo kone mo kamarad, azordi, Patrick Assirvaden akote de mwa, li enn soutien indefektib, mo kone ki Khushal li fer akote Xavier Luc Duval. Ok, donn li sa, bann kestion, bann siplemanter ki bizin demande, kouma fer. Alor, mo sagrin latitid de Misie Duval, so larogans. Mo gard mo limilite, me selman, mo ti bizin li, pa fer mwa met bogi koumans tap kout pwin, kout pie. Li pa dan mo stil, lwin de la. Mo finn touzour ena enn relasion tre korek, tre kordial. Me li bizin les mwa, mwa, mo bizin fer mo travay antan ke lider de lopozision. Antan ke lider de lopozision, mo bizin vinn avek, se pa premie motion de censure ki mo amenn kont Speaker. Se deziem. Deziem. Mo krwar le 14/6/2020, mo ti amenn, pa mem apre 6 mwa, enn motion de censure kont Speaker. Alor, les mo demann Khushal Lobine. Ou ki ou panse lor sa bann kritik kont lider lopozision la? Totalman inzistifie, e ou trouv ki Misie Duval, li pe mark so biro, parski pa bliye, biro lider lopozision, kan Dokter Boolell ti vinn lider lopozision, biro ti dan lansint di parlman. Lerla, kan Misie Duval finn vinn lider lopozision, be, lerla, inn gagn gran biro, inn fer bel renovasion, lerla, inn gagn zoli biro laba. Newton Tower. Se Misie Duval ki finn bouze kan inn vinn lider lopozision, kan Dokter Boolell inn demisione, ki inn gagn zoli biro, inn fer amenazman, par plizier santenn de milie de roupi pou gagn zoli biro laba. Se li ki ena dan zoli biro. Donk, petet li pe mank sa zoli biro la, li pe mank sa sofer e tou. Donk, mo pa pou tom dan sa bases de Misie Duval, kan li vinn kritik Dokter Boolell lor sa bann zafer ki farfelu. Mo rapel lapopilasion, bann internot ki pe swiv nou, me se swit a PNQ Dokter Boolell ki Premie Minis inn revok Collendavelloo, lafer Collendavelloo. Saint-Louis. Zordi zot tou lafer Saint-Louis. Se swit a bann PNQ di Dokter Boolell ki finn revok Deputy Prime Minister Ivan Collendavelloo. Konsernan sa proze ki ti pou kre enn katastrof ekolozik dan nou lepor la. Se swit a kestion Dokter Boolell ki zordi gouvernman pa pou kapav al delavan avek sa proze la. Parski nou fini, NextSource. Parski nou fini devwal o gran piblik le danze ki sa pou ena pou lekolozi, pou lanvironnman e dan le zone portuaire. Sekirite nasional. Sekirite nasional, wi. Donk, tousala, kouma Dokter Boolell pe dir, se bann kestion pertinan. Mintnan, lakestion lor lekours, Jean-Michel Lechin pe koz lor enn sekter kot enn individi inn instal enn sertenn monopol. Pe dan sa 137 PNQ ki Xavier-Luc Duval finn poze la, zame mo pa finn trouv enn PNQ finn poze lor Jean-Michel Lechin ou lor lekours. Mo pe poz mwa mem lakestion. E mwa, personelman, mo'nn deza dir li, nou'nn deza dir li dan bann panel ti pe, be nou bizin poz enn kestion lor lekours, lor Jean-Michel Lechin, me non, pli tar, pli tar. Kifer? Mo anvi poz mwa mem lakestion. Kifer zame Xavier-Luc Duval pa finn poz kestion lor Jean-Michel Lechin, lor lekours? Kifer? Donk, zordi, kan Dokter Boolell pe poz de kestion, parski lintere primer di pei, li inplike. Ou kone lindistri ipik, se enn patrimwann pou sa pei la. Konbien dimoun gagn zot lavi ladan? Li atir touris dan sa pei la. Li fer viv Port Louis sa. Donk, kan ou touy enn sekter, ou touy le sekter ipik, kan ou finn instal enn monopol, me il y va du droit d'enn lider de lopozision, dan lintere piblik, lintere pei, vinn poz sa bann kestion la. Donk, li ena tout so pertinans, e dayer, bann kestion la, se bann kestion extrememan pertinan, lor source of funds, kouma Dokter Boolell finn explike, nou fek sort lor lalis griz de FATF. Nou ena enn rapor ki ti fer par gouvernman travayis, le rapor Parry, ki finn met an avan tou bann gro problem de blansiman darzan, de tou bann pas drwa ki ou ena dan lindistri ipik. Donk, e sirtou ki li ti enn gro bayer de fon di MSM. Ben wi, li finn avoue, li finn dir, lor tou bann rezo, dan zournal, lor radio, ki li enn bayer de fon. E pa zis sa, dan enn lantre ki li ti fer stasion Beau Bassin, wi, li ti pase pou advisor. Dezan, li ti dir li advisor Pravind Jugnauth PMO. Wi, donk, mwa, mo salie. Li ti dir. Wi, mwa, mo salie Dokter Boolell, e nou, dan lopozision, li ena tou nou sipor parski li fer so travay san faver ni frayer. Enn lider lopozision, li bizin fer so travay san faver ni frayer, e kouma Dokter Boolell pe dir, li pa met legan velour kan li fer so travay. Tout a son oner, e kisannla ki pou ziz Dokter Boolell? Se so elektora, se lepep morisien, e mo sir e sertin, dan nimero 18, kot Dokter Boolell ete laba, nou pou ena de lider lopozision. Enn ex-lider lopozision avek enn lider lopozision. Dokter Boolell pou laba, ce sera peut-être la guerre des leaders de l'opposition, ouais. Mo espere misie Xavier Duval pa sove, kouma so garson inn sove dan nimero 17, inn al dan nimero 6. Mo espere li pa kit nimero 18, li res laba, e nou pou gagn rezilta ki pou gagne. Se lepep nimero 18 pou deside. Pena okenn rezon ki li pa res laba, non? Mo espere. Li pe organiz so bann reynion dan nimero 18. Mo espere. Wi, wi. Mo espere li pou res kandida 18. Taler la, Khushal pe dir kan le MMM, PMSD ti vinn ansam, e zot ti ena le nonb, e mo rapel enn propozision zot ti fer, se ki mo res kom lider de lopozision, selman ki le whip de lopozision bizin aloue a kelkenn. Kone nou lor enn prinsip, hein, parski nou pa ti ankor ena sa koabitasion la. Koabitasion, se bien avek le PMSD. Lor enn kestion de prinsip, mo dir, ou pa kapav les Shakeel Mohamed an deor du sistem. Le matin mem, le matin, mwa avek kelke koleg du parti, mo al remet mo let o prezidan de la Repiblik. Lerla ti ena enn batman, apre sa, biensir, nou finn ena enn konsansis. Nou dir Xavier Duval pou vinn lider de lopozision, li lider de lopozision pandan 3 an. Sa, se lagrander, mo pa dir zis di Parti Travayis, me di lider di Parti Travayis e di Parti Travayis. Mwa, mo'nn sorti lor enn prinsip, hein, e mo'nn dir parski fode Shakeel Mohamed la, e vi ki nou pa ti ena le nonb, mo ti aksepte. Mo ti aksepte. Dan le sirkonstans parey, nou kamarad, bon, fo dir li kamarad Xavier-Luc Duval, li ti bizin konpran. Li ti bizin les lopozision azir kouma enn sel blok e fer so travay, e non pa et enn lopozision lwayal avek le gouvernman di zour, parski finn ena enn deal politik. An tou ka, enn dimoun ki'nn apresie, mo krwar, linanimite dan parlman, se le Deputy Speaker Zahid Nazurally. Donk, li paret ki limem met lor zot ner sertin manm inflian di gouvernman, non? Ekout. Parski mem pandan le deba sur la motion kont Adrien Duval, li paret ki sertin rod preske mem, wi, inn montre ki zot agase, zot pa dakor ki pe donn otan liwe a lopozision. Li mem dir li pa pran lord ar personn, fezan konpran ke set personn sete Pravind Jugnauth ki ti pe intervenir zis avan. Exactement. Si ou ena respe pou temple de la demokrasi, pou le kelke seans restan, li ti pou dan lintere, voilà, di pei, di parlman, me osi pou la Repiblik de Maurice, ki le Deputy Speaker, li in the chair. Kit sa, lakonstitision inn prevwar Speaker avek Deputy Speaker. Speaker pa la. Me dan lalozik, parski ou pa ti ena ankor 1 an, 2 an pou roul parlman la. Ou parlman, otomatikman, li mor an novam. E otomatikman, ou ti pe al an konze, savedir 1 mwa edmi, 2 mwa. Wi. Donk, ki ti lanpresman ou al appoint enn Speaker kan le Deputy Speaker, li pe fer so travay? Lopozision, nou pe support so travay, nou apresie li. Kan li vini, nou leve, nou donn li le respe. Wi. Me kifer nou pe bizin fer sa? Parski li, si li ena li gouvernman, wi, li ena li dan Lalians Morisien, ansam avek le MSM, le ML. Me kifer nou bizin fer tretman partikilie pou li? Parski li pe fer so travay dapre le provizion de la Konstitision e di Standing Orders. Wi. E li merit le respe. Donk, lakoz sa ki, kouma Dokter Boolell pe dir, pa ti ena okenn rezon ou al appoint enn Speaker aster la. Mwa, mo pran li, ou kone ki bann lepep morisien dir mwa, be, se enn gaspiyaz larzan kontribiab. Be, ou ti kapav fer Deputy Speaker la fer so travay. Enn nouvo gouvernman vini. Si dime ou gagn enn nouvo gouvernman vini, ou al appoint enn lot Speaker. Wi. Me pou le kelke seans restan, eski ou ti bizin pey enn Speaker enn lapey 375 000 roupi la? Wi. Sa Speaker la ti kapav, Deputy Speaker la ti kapav fer travay la. Sa seki lepep morisien, kan nou pe fer port-a-port, dimoun pe poz nou sa kestion la. Mintnan, nou trouv konsernan Sooroojdev Phokeer, kan pe rod fer dimoun krwar ki kan Sooroojdev Phokeer ti la, li ti pe fer tou seki li ti pe fer par li. Mem bann manm di MSM dan parlman pe paret dir bravo le nouvo Speaker Adrien Duval, parski avan seki ti ena, avan ou la, pli pir ki li pa ti ena, parski se sa ki pe rod fer krwar ki Adrien Duval inn revinn donn le parlman tout sa nobles, inn refer li vinn temple de la demokrasi. Me la, on est tenté de dire, par ce tretman, pov Phokeer, non? Oh, me sa pov Phokeer. Bon, an tou ka, mo swet li bonn sante, hein. Bon retablisman. Bon retablisman. Enn personn ki mo kone depi tre lontan, hein. Ti ena enn relasion tre korek. Bon, li, malerezman, zame Phokeer, avek tou le respe pou li, li pa'nn konpran ki apel vreman le temple de la démocratie. Li pa'nn konpran ki the chair doesn't vacillate. E li'nn azir blatantly, hein, kom enn personn apartenir a lamazorite. E li ti ena, kouma mo finn touzour, enn kolizion ant li e le leader of the house. Me les mo dir ou, le nouvo Speaker, pou so kelke seans ki li'nn prezide, il est vremem, li amenn enn ti sanzman kosmetik, me ki zot inn rod fer pas sa kom, kouma dir, enn faver, se enn drwa pou nou sa. Me mo finn trouv li azir dan enn fason arbitrer e dan enn fason kot pa finn ena linparsialite, kouma nou dir, nou etal sa o fon e o larz, hein. Alor, donk, e laleson pou tire ladan, se pa parski ou apartenir enn parti politik. Enn fwa, mo finn trouv Kailash Purryag Speaker, mo trouv Doolal, Ramesh Doolal, Peeroo. Me mo bizin dir, kan ou la, kouma ou vinn enn speaker, sa ou bizin fiercely independent. Ou bizin enn kiltir de retenu. Me finn ena mintnan, zot inn kre bann presedan, hein, se gouvernman. E o non de la demokrasi, o non de la separasion de pouvwar, ou pa kapav ena enn gouvernman ki krwar li propriyeter letel gouvernman. Nou tou lokater. E se sa le maler azordi. Ou pa kapav ena enn premie minis ki krwar le pei apartien a li. E zot amenn enn politik kot zot rod kas sa pei la, fer parselizasion de sa pei la. Bon. Sa pei la merit mie. Nou ena enn lekip, e mo fier de sa lekip ki nou pe prezante la, e, ben, parski nou bizin retourn le pouvwar o pep. Bon, la, li kler ki nou pe diriz nou insesaman ver lezeleksion zeneral, misie. Boukou dimoun pa pe krwar ki pou ena sa eleksion parsiel la. Be, Khushal Lobine, ou konvinki, ou pe dir nou, debi avril 2024, ti amenn lapropozision dan biro politik PMSD pou fer lalians avek MSM, ek lerla, ou ti parmi bann dimoun, ou pe dir, Aurore Perraud osi ti parmi bann dimoun ki ti opoz zot. Non, nou pa'nn dir ki ti amenn lapropozision pou fer lalians. Wi. Ti vinn, Sete kwa egzakteman? Ti vinn dan biro politik le 6 avril 2024 pou sakenn exprim so lopinion lor seki pe pase sir lesikie politik, setadir deroulman negosiasion lalians avek Travayis, avek MMM. Donk, lerla, inn gagn enter Adrien Duval, kot nou'nn koumans kestionn bann azisman de Adrien Duval. E lerla, mwa, mo finn soulev lakestion. Mais il est un membre du PMSD, non? Li manm du PMSD, li pa dan linstans du PMSD, li pa ti dan lezinstans du PMSD, office bearers. Wi, dan reynion bann office bearers, prezidan, lider, vis-prezidan, sekreter zeneral, portparol. Donk, li pa ti form parti bann office bearers. Malgre sa, li'nn al zwenn Navin Ramgoolam o non du PMSD. O non du PMSD. Donk, nou, nou ti anvi demande, me de ki drwa? Donk la, mo ti demande, mo'nn dimann avek, parski li pa ti prezan dan reynion la, li. Mo'nn dimann ar Xavier Luc Duval, me eski inn gagn pasasion de pouvwar ant papa piti, kot Adrien Duval finn vinn lider PMSD? Donk sa inn koumans fwas laba, e lerla mo dir koumsa, be mo ti anvi kone, eski ena negosiasion avek le MSM? Kot li dir, ah non, ki to pe dir isi laba? Mo dir li non, be mo ena linformasion, epi mo'nn gagn lapropozision. Donk, Adrien Duval, atraver enn personn interpoze, finn dir ki Khushal Lobine to bizin aksepte ki nou pou al fer enn lalians avek le MSM. Donk, mwa, kan mo'nn poz sa kestion la, mo pa finn gagn repons. Lerla, kan sa zafer pou fer lalians avek MSM la finn fer sir latab, Véronique Leu-Govind, Richard Duval, Aurore Perraud dir, be nou, nou pa pou aksepte enn lalians avek MSM, parski nou deza an alians avek Travayis, avek le MMM. Bon, donk, lerla pa finn al pli divan. Pou ou, Richard Duval, Véronique Leu-Govind, mo konpran, me demin, Aurore Perraud kapav vinn dir non, li, li. Ben, bon, li asim so responsabilite, hein. Parski li, li touzour dan PMSD, e li probableman pou kandida. Li asim so responsabilite. Mwa, mo la pou mo dir ki ti arive dan sa reynion la, mo dir. Bann dimoun ki koze. Eski apre sa, ti ena enn dispit ant ou ek Adrien Duval ki finn anvenim lesoz? Ben, ekout, pou mwa, lerla, samdi swar, samdi swar, Adrien Duval ti telefonn mwa. Bon, mo pa kone dan ki leta li ti ete, li telefonn mwa. Ah bon, nou evit. Bon, se sa, mo dir, mo pa kone dan ki leta, parski li ti lor telefonn, mo pa trouv li. Mo nek ekout li par so lavwa. Allez-y. Donk, kan li finn telefonn mwa, li koz ar mwa enn fason kot li pe repros mwa, kifer mo finn kestionn sa bann zafer la, mo dir li, be, mo pe dir lekat verite, mo pe anvi kone lor ki baz ki'nn ale, nou'nn gagn enn diskision frans, mo finn dir li lekat verite, li finn take stock seki mo finn dir li, e lerla, a nou gran etonnman, lindi, inn fer enn lot reynion biro politik ankor, kot mwa avek Richard nou prezan, tou dimoun, Adrien Duval, misie Xavier Duval, pe rir ar nou, koumsi rien nete. Me, lematin, misie Xavier Duval ti al zwenn misie Bérenger avek misie Ramgoolam pou dir, li pe dir, "Ok, aster mo aksepte wit tiket tou, me selman mo ena de kondision. Khushal Lobine avek Richard Duval pa kapav gagn tiket. Mo pa fer zot konfians, mo pa kone si zot pou lwayal anver mwa, me mo pa pou kapav donn zot tiket." Zis lakoz nou'nn exprim nou pwin de vi dan enn biro politik. Donk, pou nou, li kler ki savedir lademokrasi o sin di PMSD, se ki ou bizin swiver, ou bizin kas disik lor latet bann papa e piti Duval, ou flat zot, ou fer zot, ou glorifie zot, savedir lerla ou lwayal. Donk, an se fezan, lerla nou finn fini trouve li tre kler ki kot le PMSD pe ale, ki direksion pe pran, e latitid inn fini sanze. Kot sa pe trame depi plizier mwa. Pou ou, se zis lofisializasion de sa lalians MSM, Bien sir, pou nou, PMSD la ki manke. Nouvo Demokrat, nou pou al dan kelke semenn selebre nou trwaziem mwa antan ki parti politik, 3 mwa. Nou ne, inn gagn zis 3 mwa. Donk, depi 3 mwa de sela, nou finn fini dir ki lalians MSM, PMSD inn fini fer. Tou seki ti pe deroule, se enn fim, se enn sinema de move gou. Li koumadir enn feyton telenova, toulezour ena enn climax. Osi, ou pans sa, Dokter Boolell, parski ena de zafer ki Xavier Luc Duval inn dir ki nou bizin, trwa zafer ki nou bizin pran an konsiderasion. Se dan so diskour pandan lamosion kont Adrien Duval, li dir ki bizin fer tou pou ki sa lalians de lopozision la pa vinn o pouvwar. Donk, nou poz lakestion, be kisannla ki bizin vinn o pouvwar pou Xavier Luc Duval, hein, li gagn drwa ena so lopinion, me kisannla li pe mean ki bizin vinn o pouvwar, mo trouv boukou dimoun inn poz sa kestion la. Dezieman, yer dan so diskour, dan sa reynion Quatre Bornes la, li dir ki enn de bann kondision pou ki PMSD kontrakte enn lalians, se ki bizin ena respe, ek lerla toutswit li ansene, li dir, be Pravind Jugnauth inn propoz Adrien Duval du PMSD, ki pourtan dan lopozision, kom speaker, be ki pli gran respe ki sa kapav ena? Ek trwazieman, li dir disi lafin de set ane, PMSD pou dan gouvernman. Donk, pou ou osi, lalians avek le MSM est acquise? E de le premie, ok, de le premie zour, le moman ki sa deal la inn fer, e Misie Adrien Duval, Xavier Luc Duval mem dir ki le swa di Premie Minis inn port lor Adrien Duval, e koumadir inn apel li san ki li kone, ok, right, pou fer li et speaker. Me se te enn deal politik. Me kifer pa pe anons li ofisielman, dapre zot? Me la, kot mo dir, pou mwa, li ti bizin ena le kouraz, ladesans, parski mo apel sa la traizon. Ou pa kapav, enn personn ki, allegedly, sorti de toutes les instances, li pe amenn enn rol apolitik, li nome speaker de Lasanble, me li dir, si ou kritik lapersonn, ou pe kritik PMS. E nou konn tre bien ki se lanominasion, se enn nominasion politik e politik partizan. Sinon, si ti ena vreman le respe de la demokrasi parlimanter, se swa Misie Nazurally oubien personn dot ki ti bizin dezigne kom speaker. Right? Mwa, mo dir ou, kifer pa pe fer li toutswit? Mo dir ou, mo donn ou larepons. Kifer? Mo konn larepons, mwa. Se stratezi Duval, li fonksionn koumsa mem, li. Li pou bizin montre li enn Mister Clean, li ena boukou de prinsip. Donk, ki inn fer? Zot inn fer zot deal avek Jugnauth, avek MSM, kot trouve ki Soorujdev Phokeer finn vinn enn eleman ki pou fer zot perdi eleksion de pli bel. Pou al gagn gran defet elektoral. Donk, li finn vinn enn liability. Donk, ou tir Soorujdev Phokeer, aster kouma ou pou fer li? Ou bizin montre lepep bliye. Zot panse lepep ena enn memwar kourt. Nou bizin fer oubliye Soorujdev Phokeer. Donk, li pran enn tigit letan. Mo met Adrien Duval, mo montre ki li pe fer bann zafer korekteman, pou nou fer lepep oubliye Soorujdev Phokeer. Lerla, an se fezan ki nou pe fer, nou fer lepep morisien, parey kouma Goebbels ti pe fer avek Hitler. Nou fer lepep morisien aksepte Duval, Jugnauth. Duval, Jugnauth, ou martel sa dan sa latet la, ki li vinn enn zafer normal. Me Adrien Duval, speaker, dime le PMSD rant dan le gouvernman, Adrien pe fer kom speaker, li fer enn travay pou fer oubliye Soorujdev Phokeer. Se du marketing politik. Savedir, ou'nn fini fer ou prodwi, ou'nn fini fer ou branding, ou'nn fini fer packaging. Ou pe atann le moman propis pou met li lor marse pou vann li. Donk, antretan, ou pe fer ou marketing, ou pe fer li atraver webinar, atraver Facebook, atraver AI, atraver tou kalite bann zafer ki ou pe fer. Donk, se enn stratezi de marketing. Aster la, ou ena enn lot issue. Ena enn gro, gro problem la. Aster ki problem la koumanse? A linteryer du MSM. Lelektora du MSM. Be, zot pe retrouv zot avek enn gro anbigu. Zot napa pe kapav vann le prodwi MSM, PMSD lor terin. Kifer? Pe parski pa marketable, pa pe kapav vande. Ou kapav fer enn zoli packaging, ou kapav fer ninport, si prodwi la napa bon, lepep pa pou aksepte li. Donk, lalians MSM, PMSD, Lelektora MSM pa pe aksepte sa lalians la. Si elektora MSM pa pe aksepte, lelektora pa pou aksepte. Lakoz samem ki pe arive, Misie Duval pa pe kapav vann sa toutswit. Donk, rezilta lor rezilta pe vinn laont lor laont, parski ou pa pe kapav vann ou prodwi toutswit. Ou ena enn mank a gagne. Ena dimoun pe dir so Ganoo, so Brigado, so Collendavelloo, tou sa pa pe aksepte PMSD. Be, kan mo get motion de no confidence kont Adrien Duval, be mo trouv ki so Ganoo, ki so Brigado defann Adrien Duval la, kare kare, kouma Ivan Collendavelloo ti pou dir. Wi, pa kapav fer otroman. Non, me ena enn sertenn body language kot nou kapav trouv sertenn zafer. Body language mem, body language Ganoo mem, si ou ti gete. Parski li ti dir ki li pena okenn obligasion anver Duval, me selman, li pe rod montre ki lamosion pena so rezon det, et cetera. E get bien ki zot fer lamosion. Right? Lamosion de no confidence. Zot inn baliz enn fason ki, kouma dir, ou bizin koz zis lor Misie Duval ki kandida parlman. Inkrwayab sa kalite zot inn baliz. Zot inn fer sa mosion la vinn enn mosion sansire. Wi, exakteman. Enn motion of censorship. Sa ki inn arive, e ou pe dir mwa sa se lademokrasi parlmanter. La kot mo salie lapersonn ki pe prezid le deba, Misie Nazurally. Wi. Li kanmem, li rod donn enn tipe liwe. E li fer fi de seki le Premie Minis pe demann li. Premie Minis, dan enn fason arbitrer, pe dir, "Eh, bizin expunge, fode pa sa rant dan." Tir depi Hansard. Depi Hansard. Wi. Me si vreman, kouma Misie Ganoo ti dir, ti enn diskour ki, kouma dir, isi, laba, dekouzu, se pa grav. Be fode bizin expunge. Exakteman. Fode bizin expunge. Sa inn fer zot boukou de mal, sa mosion la. Boukou de mal. E mo osi, mo le fer konprann zafer. Enn mosion parey, ou pa segonde sa. Parski si ou segonde, ou bizin demann pas o vot, exakteman. Pas o vot. E nou kone bien. Right. Donk, me mo azout seki Dokter Boolell pe dir lor Alan Ganoo. Be, mo poz Alan Ganoo enn kestion atraver Libération. Me Tania Diolle, wi, li pou kandida dan nimero 18. Alan Ganoo pou aksepte ki Xavier Duval evins Tania Diolle dan sa lalians morisien la, e Tania Diolle al enn lot plas? Alan Ganoo aksepte sa, Tania Diolle aksepte sa. Be, mo poz Alan Ganoo lakestion. Aster la, mo tann, si ou permet mwa, mo tann Xavier Duval dir koumsa, me lakoz Ramgoolam, lakoz Parti Travayis, 8 an nou ti dan lopozision. Me kisannla finn kite an 2016 pou al dan lopozision? Wi. Pa limem, wi, le Prosecution Commission Bill. Aster la, nou bizin rant dan listwar. E Misie Jugnauth, e Misie Duval, zot bizin redevab anver le Parti Travayis, anver Dokter Ramgoolam. Parski Misie Duval pa ti eli an 95, pa ti poz kandida. PMSD pa ti met mem kandida an 95. Li pa finn eli, li pa ti dan parlman. Kan inn gagn parsiel an 99. Plizier fwa, wi. Dokter Boolell inn fer kanpagn dan Gros Cailloux, Canot, Ti Rivier pou Xavier-Luc Duval. Travayis ti kapav met so kandida. Me non, inn pran Xavier-Luc Duval ki finn et expulse du PMSD an 97, e la, li al kree Parti Morisien Xavier Duval, PMXD. Dokter Ramgoolam donn li lasans poz kandida. Le Parti Travayis fer li eli, rant dan parlman, fer li vinn minis. Ou bizin remersie Parti Travayis, Dokter Ramgoolam, ki'nn tir ou dan labirint politik, ki'nn remet ou dan parlman. Li vinn aplik pou Pravind Jugnauth osi. Li pa ti gagn bate dan 2005, kan Dokter Boolell, li pa rant dan parlman, li pa ti eli. Dan nimero 11. Dan nimero 11. E la, an 2008, pa Parti Travayis ki finn permet li rerant dan parlman. Donk, zot bizin ena inpe de desans politik. Me sa, se enn kiltir, sa. Donk, ou bizin enn kiltir politik. Donk, malerezman, mwa, mo extrememan desi par latitid de Xavier-Luc Duval ki pe sonbre dan larogans avek so bann propo, ki lepep morisien pa rekonet enn Xavier-Luc Duval. Nou pa ti konn Xavier-Luc koumsa. Nou ti konn li enn dimoun inpe boukou plis korek, desan, pa atak anba sintir, me nou pe trouv enn larogans ki rezim enn fin de regn, me osi enn fin karyer politik Xavier-Luc Duval. Ale, nou ariv a lafin de set emision, me mo anvi poz enn kestion, parski se enn zafer ki dan laktialite, me nou gagn linpresion ki finn ena bann diversion, bann distraksion ki'nn tir set zafer du centre de l'actualité mem, se lafidavit de Vishal Shibchurn, wi, kot non Vasoo Sitaram site, non Yogida Sawmynaden site, non Kobita Jugnauth site, e non bann dimoun ki allegedly finn touy Kistnen site. Me set afer, nou dakor ki ena laspe test de kredibilite, bizin al verifie seki ena ou pa. Me nou pa kapav net balans sa afidavit la dan lepoubel, sipa kouma bann la pe dir li, zis akoz ki ena enn problem de kredibilite de Vishal Shibchurn, apre ena enn erer de dat. Sa finn fini et korize a mo konesans. Me ou, antan ki avoka, Khushal Lobine, ki pwa nou kapav donn sa afidavit de Vishal Shibchurn, ki, si, kouma dir, bann fe la, li verifiab, kapav verifie si vremem sa bann zafer la pase, inn pase, be li kapav elisid le meurtre de Kistnen, non? Ekout, enn lafidavit, li zire par enn personn kot li dir tou seki ena ladan, li laverite. Mintnan, kouma ou gete si sa bann fe ki li pe dir la, li kredib ou non, bizin enn lanket. Donk, lapolis, il y va du devoir sa bann anketer la, ou pran lalinn par lalinn, fe par fe, ou al verifie. Par exanp, si dan lafidavit la, dir ou, mo ti tel plas, tel ler, ou kapav al verifie si vremem li ti vre. Tel ler, mo ti ar tel dimoun, avek teknolozi, ou telefonn, par exanp, ou bizin fer enn trail, ou rode, be sa ler la, sa dat la, eski ti gagn esanz telefonik ant sa bann protagonis la? Eski sa ler la, par GPS, sa bann protagonis la, zot ti laba? Dir ou koumsa, ti tir batri, apre met lor loto. Me ou pou kone sa ler la, kan tir batri la, kot mo ti ete kan mo tir batri la? Eski mo ti dan sa bann lie la? Ou ena bann circumstantial evidence ki ou kapav al verifie. Me ki li pou amene? Me ki li pou amene, li pou montre ou sekans, li pou montre ou motif, li pou montre ou bann protagonis ki ozalantour. Nou pa pe akiz personn. Mo trouv Rama Valayden inn dir bann dimoun ki site dan set afer kom etan ceux qui ont commis l'acte de murder, me ti ramas bann prev laba, kot inn gagn lekor Kistnen, me kifer pa konpar zot ADN? Kone mwa, mo pa finn et privi de sa bann prev la, parski mo pa ti avoka dan le judicial inquiry, me mo baze lor bann linformasion ki nou finn gagne dan ruling, dan rapor lanket zidisier de sa mazistra la. Kot ki li dir ou ladan? Li dir ou koumsa, seki li pe remarke, se zame li finn trouv enn lanket inn fer avek otan dinkonpetans de lapar de lapolis. Li met enn motion de blâme lor lapolis. Lakoz samem kan Dokter Boolell pe dir koumsa, nou bizin bann lanket indepandan, Scotland Yard, tousala. Parski kifer? Nou deza ena enn National Security Advisor ki Lenn donn nou. Donk, si nou ena enn lanket konplex, kot ena bizin inplik bann teknolozi ki petet nou pena kot nou pou kapav detekte, be, pou bann zafer informatik, par exanp, zot dir ou CCTV kamera, apre 30 zour, nou fini ale. Me petet ou ena bann teknolozi boukou pli avanse, par bann pei ami, ki kapav ed nou lor la. Kes Kistnen, mo krwar si zis lapolis ti fer so travay bien, ti pou kone kisannla inn touye. Ekout, pou mwa, me ou panse, il y a matière pou ankete? Pou mwa, il y a matière ankete. Pou mwa, tou seki pe fer, seki zordi, Xavier-Luc Duval finn vinn enn pantin dan nom de la force, me enn dimoun inn dir mwa, inn vinn enn lepouvantay pou gouvernman. Ou kone fer kouma dir, kan ou plant konkonm dan karo, pou anpes voler vini, ou sa pou anpes zwazo vini, ou met enn bolom lapay la, pou fer pouse. Mo dir pou fer per. Me linn vinn bolom lapay sa gouvernman la, kot lerla, ou nepli koz Kistnen, ou nepli koz serte de lavi, ou nepli koz frod koripsion, ou nepli koz problem ladrog, ou pe koz zis problem papa piti. Savedir, ou met Duval laba, li vinn, kouma dir, enn punching bag di gouvernman, tir tou zot koler lor Duval avek so piti, mwa, mo fer mo travay trankil isi, e ou pa koz bann skandal de sa gouvernman la. Vwala seki zordi le PMSD de Xavier-Luc Duval finn vini, le dindon de la farce sur l'échiquier politique. Nou terminn avek ou, Dokter Arvin Boolell, parski ou'nn poz enn kestion, enn PNQ lor lamor de Kistnen, le meurtre de Kistnen, ek alafin de ou PNQ, ou dir Pravind Jugnauth si li pou asire pou ena enn lanket indepandan ek tou bann dimoun ki site ladan pou interoze. Vwala, mo ti demann enn kestion Premie Minis, mo ti dir li, eski li finn et informe de lalet, hein? Li vre pa, kan li zwenn le komiser de polis, mo pa dir ki detay, me kanmem, li bizin et informe. Konsernan lalet ki Shibchurn ti ekrir le komiser de polis e lofisie in charge de CCID, Misie Hemant Jaggi, le 25 oktob 2021. Premie Minis pa reponn ditou. nek li fer bann akizasion brital kont lapersonn. Lapersonn, kouma mo pe dir, li fer enn affidavit. Se zire. Lapolis bizin fer so lanket, e mwa, mo pa konpran kifer, kan lapolis ti desid pou al get li, zot inn ranvway sa e donn letan a seki zot nom mansione, zot kapav al fer enn kont Plint, non, non, plint pou fo affidavit. Plint pou avoir zire enn fo affidavit, plint pou fo affidavit. Donk, me li kanmem, li interpel boukou de personn. Alor, mwa, a se zour, seki nou le kone, ki deza 4 an depi ki finn touy Kistnen. Finn touy Kistnen, pardon, finn touy Kistnen, finn ena enn judicial inquiry, finn ena enn rapor soumi par madam la mazistrat, be zot pe pietine. Li pa korek sa. E lor la, mo pa dir mo pret atansion oubien non a seki misie Sibchurn li dir, me li dir se seki son pros di MSM ki posibleman, mo demann lakestion, si pa zot pena sa disan de Kistnen dan zot lame. Li inportan nou kone. Nou espere enn zour nou konn laverite ladan selman. Larezon pou lakel mo dir, nou ena lemwayin fer amenn bann dimoun ki ena lakonesans aprofondi dan lanket pou kapav ed lapolis trouv lalimier konsernan lamor. Se seki nou swete. Hein, se le murder, Asasina. Hein, lasasina de Kistnen. E la ki mo ti demann lakestion, par exanp, bann sample ki ti avoye. Wi. Zot ti selektif lor la, ti avoy sample de poumon. Wi, pa ti avoy sample de kote ena sa strangulation. Pou verifie si pa linn mor par strangulation, wi. Alor, tousala, ena boukou zone d'ombre, li demann a et eklere, e mo espere ki nou konn laverite. Parski sa pa kapav res, hein, le koupab pa kapav res inpini, kouma dir, heinous crime, bizin kone sa bann perpetrators de sa bann krim. Donk vwala, sete le dokter Arvin Boolell e Kushal Lobine ki nou ti akeyir, donk, sur Libération Maurice, avek kom tem, motion de no confidence kont Adrien Duval e motion de censure kont le dokter Arvin Boolell. Eski le deal ant le MSM ek PMSD fini konkretize? Donk sa, sete nou tem dozordwi. Mo rapel osi ki nou ti invit enn manm PMSD atraver Olivier Bob pou deleg ninport ki manm PMSD pou vinn prezan lor sa plato la, me nou pa finn gagn okenn repons, donk nou pou terminn lor la. Mo zis rapel ou ki demin nou pou ena enn lot emision lor Libération Maurice, kot nou pou koz zisteman lor affidavit de Vishal Shibchurn, nou pou ena lansien mazistra Noren Seebun e lom de lwa Neil Kandaloo lor nou panel d'invite. Merci à tous, très bonne soirée.